Iha tinan 2015 to'o fali 2019, Institutu Bernard halo nia estudu Timor-Leste, nia husi estudu ne'e hetan rezultadu, i timoroan ne'ebé mak mate husi moras tuberkulosis kada tinan hamutuk 750. Husi rezultadu ne'e deklara katak Timor-Leste sai hanesan país aziátiku ne'ebé mak nia taxa insidénsia husi moras tuberkulosis aas liu entre país aziátiku sira seluk. Di'ak, moras tuberkulosis mak moras ne'ebé perigozu tebes, ne'ebé hamate ona ema barak iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Tanba ne'e ita presiza koñese no hatene hodi bele prevene. Hakarak aprende ka? Entaun presiza hanehan subscribe i depois butaun notifikasaun. Tuirmai ha'u sei fó esplikasaun badak ida kona-ba moras tuberkulosis. Tuberkulosis hanesan moras ne'ebé mak kauza infesaun iha ita-nia pulmaun, depois sei transmite ba órgaun sira seluk. Nia kauza husi baktéria naran Mycobacterium tuberculosis, ne'ebé ho kategoria basilu ácido álkool resistente, ne'ebé mak nia períodu inkubasaun hahú husi 2 semanas to'o fali 2 semanas, iha períodu inkubasaun nian ne'e, ba dala barak ba ema normál, nia seidauk, nia labele hatudu sintomas balu tanba ema ne'e nia sistema imune ka sistema defensa forsa hela. Bainhira ema nia sistema imune ka sistema defensa to'o fraku ona, entaun nia reativa fila fali, hodi sai hamosu moras tuberkulosis. Di'ak, tuberkulosis mai husi ema ne'ebé mak infetante, ema ne'ebé mak moras ho tuberkulosis, bainhira nia me'ar. Husi me'ar ne'e bele transmite fali baktéria ne'e ba ema ne'ebé mak la moras. Bele mós, bainhira ema ne'e fani, bele transmite ba ema seluk ne'ebé mak forma nia fani ne'e. Liuhusi saliva ka kaben, bele mós liuhusi eskutu ka kaben tasan. I bele mós transmite husi kontaktu diretu ho sasán ne'ebé mak hetan kontaminasaun husi baktéria tuberkulosis. Nia sintomas ne'e iha oin tolu, iha estádiu primeiru, sintomas primáriu, iha estádiu segundu ne'e, ita bolu sintomas sekundáriu, estádiu terseiru ne'e, naran ekstrapulmonar. Di'ak, iha sintomas primáriu, bainhira ita halo ita-nia, bá halo estudu ba ita-nia isin-lolon, raiu-X ka X-ray, ita haree ita-nia fuan pulmaun ne'e, nia iha topo kena modelo sa keiju. I dala barak husi tuberkulosis primária, la hatudu sinál ka sintomas ruma. Bainhira iha estádiu primeiru, iha ne'ebá mak ita la halo tratamentu, entaun husi ne'ebá hamosu tuberkulosis sekundária, husi ne'ebá hamosu sinál hanesan isin manas, kosar malirin, isin tun, fatiga ka kole, me'ar maran, me'ar ho kaben tasak, no mós bele mós me'ar ho raan. Iha estádiu ikus liu ne'e naran tersiária ou ekstrapulmonar. Iha estádiu ikus liu ne'e naran ekstrapulmonar katak, iha baktéria ne'e, nia ataka ona ita-nia pulmaun. Entaun, nia bele prodús milhões baktéria, husi milhões baktéria sei bá invade fali ita-nia órgaun sira seluk, mak hanesan nódu linfátiku, pleura, ginekoobstétrika, katak fatin lulik reprodutivu, espina karun kotuk, intestinu, meninge sira ulun, no sira seluk tan. Di'ak, tuberkulosis bele kura, bele kura através husi medikamentus ne'ebé mak indika husi médiku ne'ebé mak halo diagnóstiku mai ita. I ita mós labele halo autodiagnóstiku ba ita-nia rasik, tanba ai-moruk ne'e nia modelu barak demais, i tan ne'e ita tenke ser bá konsulta iha médiku ruma, atu nune'e sira mak fó reseita mai ita. Durasaun atu tuir tratamentu ba moras tuberkulosis ne'e depende ba médiku ninia desizaun ne'e. Maibé dala barak ne'e to'o fulan 6 nia laran. Di'ak, moras tuberkulosis ita bele prevene ho maneira tuirmai ne'e. Ba labarik ki'ikoan ne'ebé mak foin moris, bebé hela, nia tenke tuir vakuna ka imunisasi ba ai-moruk naran BCG. Di'ak, ba ema, kualkér ema ne'ebé mak hetan moras tuberkulosis, wainhira sira fani ka sira me'ar, sira tenke taka metin sira liu ho sira-nia faru, ou bele mós uza tisu ruma atu nune'e labele da'et fali moras ne'e ba ema seluk ne'ebé besik sira. Importante tebes wainhira ita me'ar, ita taka ita-nia liman ho liman. Tanba wainhira ita taka ita-nia liman, ita kaer sasán sira seluk ne'e, ita hetan kontaktu husi baktéria ne'e. Wainhira ema seluk mak kaer sasán sira ne'e, bele mós da'et fali ba sira. Ikus liu, wainhira ita tafiti kaben tasak ka ita-nia eskutu, ita tafiti fatin kualkér fatin de'it. Ita tenke lakohi ba fatin sira ne'ebé mak sente seguru ba, ka merese ba tau fila duni. Hanesan sampah sira ne'e, ou fatin sira ne'ebé mak di'ak. Loos ona guys, ida-ne'e mak esplikasaun badak husi ha'u, i ha'u husu ba kolega sira ne'ebé mak asiste vídeo ida-ne'e, bele subscribe ha'u-nia channel, i bele mós komentáriu sujestaun tópiku ne'ebé mak tuirmai, ba estudante akadémiku sira ka ba kualkér ema ne'ebé mak hakarak akompaña ka lee informasaun profisionál, bele vizita ha'u-nia blog, iha, ami tau nia sítiu ba nia link iha deskripsaun. Yo.